Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй адӕмы хуыздӕр уавӕртӕм ракӕныны программӕ. Республикӕйы районты ног хӕдзӕрттӕ аразынц. Арӕзтадон куыстытӕн сӕ алы къӕпхӕны дӕр ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сӕ сӕйраг хӕс паддзахадон программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый сбӕрӕг кӕнын. Объекттӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Дур-дурыл ӕвӕргӕй арӕзт цӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзар, фондзуӕладзыджы, цыппар бацӕуӕны ӕмӕ 60 фатеры. Уыдонӕй фӕндзай сты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады. Ног фатерты ӕрцӕрдзысты Беслӕны Фрийайы фырты номыл уынджы цӕрджытӕ. Ног цӕрӕнуӕттӕ райсдзысты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй адӕмы хуыздӕр уавӕртӕм ракӕныны программӕйы фӕлгӕты. Бынӕттон хицауад фӕнд кӕны ам ног микрорайон саразын. Цӕттӕ у сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр. Аразын ма хъӕуы скъола ӕмӕ поликлиникӕйы бӕстыхӕйттӕ. Ацы программӕйы фӕлгӕты Ӕрӕфы районы Советон поселочы афӕдзы кӕронмӕ амад фӕуыдзӕн ӕртӕуӕладзыгон хӕдзар. 12 фатерӕй дӕр дӕс уыдзӕн цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады исбоны. Куыстытӕ цӕуынц рӕстӕджы мгъуыдмӕ. Ирафы районы мидӕг абон арӕзт цӕуы хӕдзар, ӕртӕуӕладзыгон хӕдзар, кӕцыйы ратдзыстӕм дӕс фатеры хӕлӕццаг хӕдзӕрттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн. Алы хӕдзар дӕр уыдзӕнис ахӕм арӕзт, цӕй тыххӕй дзы ӕрбацӕуӕг йӕ бон уже ӕрцӕрӕн уа. Ахӕм хӕдзӕрттӕ ма арӕзт цӕуынц Правобережный районы, Беслӕны хъӕуы ӕмӕ Пригородный районы, Чермен ӕмӕ Майский. Объекттӕм сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ӕхсӕнадон кусджытӕн уый бахӕс кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент. Куыстытӕ цы уавӕры сты, уымӕ 2012 азӕй нырмӕ ис сӕрмагонд цӕстдард. Федтам сӕ, куыд цӕуынц куыст ӕмӕ ёй ёсы ныв федтам графикмӕ гӕсгӕ сӕ куыст кӕнынц. Дыууӕ объекты дӕр уже дыккаг этажтӕ мӕнӕ кӕронмӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ кӕрон хъуамӕ уа фыццаг декабрмӕ ӕмӕ мах нӕ цӕст дардзыстӕм, цӕмӕй куысты афтӕ графикмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр цӕуой ӕмӕ цӕмӕй афонадыл сӕ радтой, уый тыххӕй. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй адӕмы хуыздӕр уавӕртӕм ракӕныны программӕйы архайынц Алагиры, Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районтӕ. Алагиры ӕмӕ Мӕздӕджы районты цӕрджытӕн бар ис ног арӕзт хӕдзӕртты нӕ, фӕлӕ раздӕр арӕзт хӕдзӕртты фатертӕ райсын, кӕнӕ та хӕдзар цӕй аргъ у, уый бӕрц ӕхца. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дарддӕр дӕр бӕрӕг кӕндзысты объекты уавӕр. Сӕ сӕйрагдӕр хӕс хъӕндзинӕдтӕ афойнадыл рабӕрӕг кӕнын, цӕмӕй сӕ аиуварс кӕнынӕн рӕстӕг уа, уый тыххӕй. Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.